Beyler bayanlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda bitmek tükenmeyen kuru öksürüğe sarımsak, süt, bal küre ile çözüm getireceğiz inşallah. Kuru öksürük çeşitli sebeplere bağlı olarak her yaşta ortaya çıkması muhtemel bir sağlık problemidir arkadaşlar. Kuru öksürüğe ne iyi gelir noktasında ise evde doğal ve bitkisel tedavi yöntemlerinden faydalanmak önemlidir. Bunun için malzemelerimize geçelim arkadaşlar. Malzemelerimiz 5 diş dövülmüş sarımsak, bir tatlı kaşığı, çorba kaşığı da diyebiliriz, bal ve 2 bardak süt, kaynatılmış süt olacak arkadaşlar. Bunların yapım aşaması ise bildiğiniz üzere sarımsak antioksidan açısından zengin içeriğe sahip olması sebebiyle birçok virüsü vücuttan atmaya vesile olur. Çok önemli bir nimettir aslında bizim için. Şimdi arkadaşlar 5 diş sarımsağı, dövülmüş sarımsağı kaynamış sütün içine koyuyoruz. Ondan sonra karıştırıyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra arkadaşlar iyicene böyle yani özdeşsin birbiriyle. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. Videonun bu kısmını keseceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karıştırdıktan sonra sıra geldi balımıza. Balımızı bir kaşık şeklinde sütün içine koyuyoruz ve yine karıştırıyoruz. 2 su bardağı süt olduğu için bunu nasıl tüketmemiz gerekecek arkadaşlar? Günde 3 kez birer kahve fincanı şeklinde tüketebiliriz. Bu sebeple bu sayede inşallah kuru öksürükten de kurtulmuş olacağız arkadaşlar. Bu kadar basit bir kürdür. Bunu her evde yapabilirsiniz. Yani malzemeler her evde hemen hemen bulunur. Yani isterseniz bal koymayabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış ama balın da bir kırıcı özelliği vardır. Sarımsağın tadını kırıcı bir özelliği olduğu için hani kullanmanızda fayda var. Bal da ayrıyetten şifalı yönleri vardır. Bunun da çok büyük faydalarını göreceksiniz inşallah. Bu şekilde tükettikten sonra İnşallah buna bir çözüm getirmiş olacağız. Tabii ki şifa Allah'tandır. Dermanı arayacağız. Şifa yine Allah verir bize. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olun lütfen. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız hani kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum hepinizi. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın efendim.